Yüz yıl açılıp olamağan öldürüv, bu güzel iş ögünde turıp olamağan metsenat, bu şah eserni yaratqan ressamı dünyanı yaşayışta alğan, lâkin ölüminden soñ unutılğan edi. Ukraina Milliy bediiy müzeyi, 100 yıl ziyade evel o Kiyevde ilk açıq müzeyi olğan. Şimdiki vaqıtta o, Ukrainada eñ qadimiy müzey ola. Müzey Rusiyedeki ekinci Nikolay imperatornıñ namına qurulğan edi, lâkin onıñ içün paralarnı Tereşçenko bergen edi. Hanenko, Hvoyko, Belâşivskiy ise eksponatlarnı ala ediler. Keniş oda, o vaqıtta adiy olğan ufaq mefruşat, nazik mot anterler, modern üslübine ait olğan renk gaması. Вони сірого, рожевого кольору, вишукана, граційна. Olar künrekli, gülgüli tüste, Vera İpançinanıñ nazik, zarif turuşı. O, oturıp, ressamnıñ ögünde özüni körsete. Onıñ yüksek perçeminde qara qalpağı bar. Sanki bir yırtıcı quş onıñ saçına oturğan. Elleri de öyle de qara tüste qalpaqqa kelişken muftanı tuta. Має такого ж чорного кольору, що дуже гармонує з чорним кольором капелюшка муфту прозору. Річ у тому, що на той час надзвичайно важлива була мода також. Надзвичайно. O vaqıt mot pek müim edi, pek, ve endi tek resim yapmağa kerek edi. Qız nasıl urbada oturğanını ifade etmege emiyetlidir, çünki aqaylar içün frak, o, öyle bir şeydir, qadınlar ise o vaqıt motta olğan ediler ve endi aman-aman er on yıl motnı saylap ala ediler. Avropalı üslüp, ukrainalı göñül, Vera İmpançinanıñ resimi, Aleksandr Muraşkonıñ ziyaret varaqası olğan işlerinden biri. Vse дуже garmonično, Er şey pek vse bir-birine дуже uyğan, і er просто, şey і в adiy той ve час onen це beraber все o ressamnıñ soñki yıllar çalışqan üslübi olacaq. Який він буде працювати в останні роки свого життя. Ressamnı üslübini deñiştirmege ne mecbur etken? Qaramanıñ yaşayışta levha nasıl rolni oynağan? Ve bu işniñ dünyadaki eñ belli asılzadenen ne alâqası bar? Aleksandr Aleksandroviç Muraşko 1875-nci senede doğğan. Onıñ dünyağa kelüvi oña yahşılıqnı daa tilemey edi. Він народився безбатченком. Марія Красовська, яка жила у Києві, народила його без O, батька. babasız doğğan. І віддала Kiyevde його в yaşağan селянську Mariya сім'ю. Krasovskaya onı soysuz doğurğan ve bir köylü ailege bergen. Yahşı ki, onıñ aqqında Mariyanıñ ağası bile. O, oğlançıqnı qıdırmağa başlay ve tapqan. Onı ananen ve qız qardaşnen beraber östürmege başlay. O, Borznıda, Çernigov vilâyetinde öse edi. Anası, Mariya Krasovskaya, vaqıt ile Aleksandr Muraşko ikona ressamnen evlengen, onıñ içün o şimdi de Muraşko soyadını taqa. Він і носить ім'я Мурашко зараз. Büyük Muraşko Vladimir kilseni donatmağa işini ala. Onıñ resim yapıluvı 1884-nci senede başlanğan. Böyleliknen, küçük Muraşkosı kene de Kiyevge kele. Muraşko anda yañıdan tamirley başlağanda ketken. O, er vaqıt oña baqıp ögrene edi. O, kerçekten de istidatlı edi. Саме тоді, коли він побачив Aynı o vaqıtta o rus ressamlarını körgen, olar tamir işlerini yapa ediler, Vasnetsov, Mihail Nesterov. Nesterovnen Muraşko bütün ömür devamında mektüpleşe edi. Mında da Kotorbinskiy, Svedomskiy ağaları, olar episi Vladimir kilsesinde çalışa ediler. Ve o vaqıt Muraşko añlağan, tek ikona ressamı degil de, kerçek ressam olmağa mümkün. A stati spravžnім hudожником. Oğlançıqnıñ aqılını ressam olmağa fikri alğan, amma onıñ tırışuvlarını ögey babası qabul etmey edi. Oña ustahanede işçiler kerek olğan ediler. Tek ögey babasınıñ, Adrian Pavlo doğmuş qardaşınıñ yardımınen Aleksandr Muraşkonı Peterburgqa yüksek bediy oquv yurtuna yollaylar. Eki yıl soñra ressamlarnıñ çoqusılarına tek arzularda tasvir etilgen şey olğan Aleksandrnı İlya Repin ustahanege alalar. A vse tomu, şço tej protektsiyu, zrozumilo, zrobiv Mikola Ve er şey İvanoviç Aleksandrnıñ Muraşko, yogo emceniñ dядько, yardımına köre. zasnovnik Kıyivskoyi malüvalnoyi şkolı. Levha ustası ve Peterburgtaki yaşlarnıñ mabutı İlya Repin Aleksandr Muraşkonı da diqqatsız qaldırmağan. Onıñ içün İlya Repinniñ ustahaneden o levha usta olıp çıqa. Kelecekte oquvnı Avropada devam ete. Bu ziyareti ressamnıñ üslübini ebediyen deñiştire. 1901 senede Aleksandr Muraşko Parijge kete. Fransız devri onıñ sanaat tercimeialinde eñ muvafaqiyetli ola. Lâkin, maliyecilerniñ fikirine köre, Parij bile yaş Muraşko içün havflıdır. Onıñ içün oquvnı Münhende devam ete. А я хочу сказати, що на той час, на початок ХХ століття, Мюнхен був центром, а, і також Париж мистецтва. Aytmağa isteyim ki, o vaqıtta, yigirmi asırnıñ başlağında, Münhen de Parij kibi sanat merkezi olğan edi. Parijde yigirmi asırda impressionizm ve modern devri, o pek rağbetli edi. Bizim Muraşko episi tüslerini alğan. İmpressionist içün renkler müim olğan ediler. Tüslerniñ parlağı, Parijde o er şeyni özüne ala edi ve Münhende de öyle ola edi. Perşi yogo tvori, tse akademiçni tvori, voni v osnovnomu temnogo, brunatnogo, takogo sirogo kolyoru. A Onıñ ilk eserleri akademiy eserleri. Olar qaverenkli degil, kül renkli. Çetelni ziyaret etip, onıñ eserleriniñ renki asılda deñişe. O, ava etrafını ve küneş yarığınıñ aramaqtadır. O, er şeyni öz resimlerde körsetmege istey. 1904 senede Aleksandr Muraşko Peterburgqa qayta, daa üç yıl soñra, Kiyevge. Anda o bediiy sanaat ustası ola. Onıñ işlerini belli adamlar ve metsenatlar sımarlaylar. Bir kün Muraşkonıñ ustahanege belli peterburglı generalı Nikolay Yepançin kire. Yepançin zamovıv portret svoyey donki, yaka v toy rik, Yepançin öz qızınıñ levhanı yapmağa istegen. Qızı 1908 senede Aleksandr Faltsfeyn ile evlengen. Ressam sımarını alâ da Avropada alğan tasilni ifade ete. Öyle 1910 senede Vera İpançinanıñ levhası peyda ola. Для Віри Єпанчиної, так, це портрет був доленосний в тому плані, що Vera якраз Yepançina içün bu resim taqdirli olğan. Yani bu resimni toydan evel çizilgen edi. Soñra ise Aleksandr Vera Yepançina ve onıñ aqayı ile Hersonda Gavrilovka köyünde peyda ola. Askaniya-Nova qoruğına yaqın. Anda bu levha on yedinci seneniñ Oktâbr inqilâbından evel buluna edi. Bundan soñ inqilâp olğan ve Ondan soñ ipanciler şeylersiz nenen olıp çetelge ketmege mecbur olğanlar. Відразу емігрувати за кордон. Levha qaramanıñ taqdirinden ressamnıñ baş yazısı daa beter olğan. 1919 senede iyül ayında bugünge qadar tılsımlı olğan facia açıla. Зустріли його і його дружину Маргариту Августівну біля воріт. Qomşulardan qaytqanda onı ve onıñ apayını Mariya Avgustinanı qapıda üç belli olmağan bolşevik bekley edi. O evge ketsin ayttılar. Siziñ aqayıñıznı ise biz milisniñ Podolsk bölügine alıp ketecemiz. Amma onda aqşamlarda kezmek içün razılıq bar edi. Але в нього була навіть перепустка, що він має право увечері ходити. Bolşeviklerge iç bir delil tesir etmegen. Qadın evge ketmege mecbur olğan, eyecanlıqtan aman-aman bir kün yer tapıp olamağan. Aleksandrdan iç bir haber yoq ve tek kelecek künniñ aqşamında o deşetli haberni ala. Коли його вели, судячи по всьому, він зрозумів, що Onı його alıp зараз ketkende, belki de o, onı öldürmege istegenini añlağan, o qaçmağa başlağan. Lâkin Lukyanovkada yahşı bilgen yaylarnıñ arasında o urbanen iliştirgen ve qurtarıp olamağan enşege atışnı alğan. Aleksandr Muraşkonıñ ölüvi ale daa açılmağan, Vera İpançenkonıñ resimi ise Askaniya-Nova çiftliginden ğayıp ola. 30 yıl devamında onıñ aqqında kimse bir şey bilmey. Шлях його був досить довгий, але опинився він вже з колекції. Onıñ yolu uzun edi. Resim 1944 senede Kiyevde belli olğan Sobkeviç Anton İvanoviç ekimniñ toplamında peyda ola. В 45-му році Собкевич помирає, і його вже родичі і продали Qırq нашому beşinci музею. senede Sobkeviç öle ve endi onıñ soy-sopları bu İpançinanıñ levhanı bizim müzeyimizge sattılar. Sobkeviçniñ toplamından resim bediiy müzeyiniñ mağazlarına tüşe. Çünki Sovet Birliginde modernni burjua sanaat kibi saylay ediler, ya o demek yasaq etilgen. Resim 20 asırnıñ 90 senelerge qadar tuzlana. Müzeyde Muraşko işleriniñ peyda oluvı iç te beklenmegen edi. Bir qaç yıl soñra Vera İpançenkonıñ levhası halqara munaqaşalarnı doğura. Ще у 1999 році наш музей відмічав ювілей 100 1999 senede bizim müzeyimiz 100 yıllıqnı qayd ete. Biz Vera İpançenkonıñ oğlusı Lihtenşteynniñ paytahtında Vaduz şeerinde yaşağanını bile edik. Anda onıñ Askaniya-Nova çiftligi bar ve biz onı müzeyniñ yıldönümine davet ettik. Eduard Falfeyn davetni qabul etken ve baron anasınıñ levhanı körgende ayrette qalğan, çünki resimde onıñ doğuvından eki yıl evel anası tasvir etilgen edi. Şimdi Aleksandr Muraşkonıñ adını tek Ukrainada degil de, bütün dünyada da bileler, namını daa yaşayışta alğan, lâkin Sovet Birliginde degil. Міжнародне значення він мав, багато його картин на Onıñ міжнародних halqara виставках. emiyeti bar edi. Onıñ resimleriniñ çoqusı halqara sergilerde taqdim etilgen ediler. Bazı eserler bile sergilerde satın alınğan ediler. Aleksandr Muraşkonıñ işleri tek ressamnı degil de, Ukrainanı rağbetleştirgenler. Onıñ yaratıcılığınıñ yardımınen ukrain bediiy sanaatı yañı seviyege çıqqan, halqara seviyege. Kiyevli avropalı tasilnen ve samimiy ukrain canınen ressamı dünya sanaat haritada öz isini qaldırğan.